Samung tangnani hwnwi Kerala o thangjak bwsai a jorao bihik nokni 20,000 rang nahawi bwsano twiwi thangwi paimani koktwma kasui phaikha. Bwsaini mung Ajit Malakar. O patimung patikha Photikrai Torani Nagar Gram Panchayat Malakar Para 3 nong ward amchaio bihikni mung Sabitri. Bisik bwrwi umorni bwsajwkno logio twiwi swrangsalo nokni ongkhorwi thangmani tei nogo kiphilwi sokpailiya Sabitri. Nok nokni bororok uanalaiwi Photikrai thanao missing diary khlailaikha. Koktwma saimankha Sabitri laithangjak kwraksalo Dolaihangkor Masli 57 Ghat amchaio bini buphani nokni kwraksalo Torani Nagar amchaio bwsani nogo kiphilwi phaimani aboni yagulo Kanchanbari hatio hatini manwi paiwi swrangsalo tei nuhulailiya Sabitrino. Sabitrini bwkra Doyamoi Malakar tamo sakha khnainai tei chini mangpilio. আমরা এখানে তো 3 নম্বর ওয়ার্ড, তরণীনগর, মালাকারপাড়া। ওই যে মাইয়াটা আমার পুত্রবধূ, ওই যে গেছে মঙ্গলবারে বাজারে, আওয়ার পরে পাকটা করে খাইয়া ঘুমাইছে। ঘুমানোর পরে তো আমরা তো আর সকালবেলা 7টা 8টার সময় তারা ডাকে, সবসময় চা টা খাওয়াই। তো ডাকতে গিয়া দেখা যায় নিখোঁজ, ওই দরজাটা খোলা, নাই করে মানুষ। যাওয়ার পরে তো অনেক খোঁজাখুঁজি করার পরে তো তারা পাওয়া গেছে না। আমি তো বাড়িতে নাই, গেছি গিয়া আমি আরেক জায়গায় নেপাল টিলা, এখান থেকে আওয়ার পরে গেলাম থানাতে, গিয়া এখানে এন্ট্রি দিলাম। দিয়া আওয়াতে এখন দেখা যায় সংবাদপত্র, আমরা চাইলাম যে এখন দিয়া দিই সাংবাদিকের কাছে। সাংবাদিকের কাছে দিতে গিয়া ওইটাতে আমরা কিভাবে পাইতাম, ওই মাইয়াটা আর ওই আমার নাতিনটা কিভাবে পাইতাম, এটার একটু চাই আমরা কেমনে পাইতাম। গেছি। সাবিত্রী রানী দাস আর ওই আমার নাতিনটার নাম হইল গিয়া মালাকার। পুলিশ প্রশাসন কইল, "ঠিক আছে, আমরা পাঠাইমু।" এখনো তো আইছে। ওই লোকে তার পুলা শ্বশুর বাড়ি। তো এই আমার বেআইনের কাছে ফোন করলাম, "আপনারা আইয়েন।" তাইনে কইল যে তাইন গেছে গিয়া, তার একটা ডেলিভারি গেছে, তাইন ওখানে আইতে পারতো না। দেখি কালকে সকালে নিয়ে আইতাম পারি। আজকে ফোন করলাম, করার পরে তাইন কইল যে আমি তো আমার বউরে লইয়া যাইমু গিয়া এখন সেলাই কাটতে, আইতাম পারতাম না। তো আপনি আইয়েন, আমি তো একটু থানাতে যাইতে লাগবো, এটা গিয়া সাংবাদিকের মারফতে আমি এটা ছাড়িয়া দিতাম। যান, আপনি ছাড়িয়া দেন কইল, তাইন আইলো। কারোর সাথে এমনি? সন্দেহ তো এমনি কারোর সাথেও নাই আমার, বলে অমুকে আইয়া নিছে, এটাও নাই। আর সন্দেহ হইল গিয়া কাটাটিল্লার একটা পুলা, ওই দিনও তাইলে ও মাইয়াটার লগে আইছে। কাটাটিল্লার পোলাটা। আওয়ার বাদে এত খাইয়া দাইয়া গেল গিয়া 12টা 1টার দিকে গেছে গিয়া। এদিন আছিল এবার মঙ্গলবার। তে বাজারও গেছে, বুধবারে তো রাত্রে তাই গেল গিয়া। তো সন্দেহ তো তারে দিয়া হইল গিয়া, হে তো আওয়ার বাদে এই মাইয়াটা গেল গিয়া, কিন্তু সন্দেহ কেমনেও কইতাম, তারও তো বউ পোলা আছে। বাড়িতেও আছে। বাড়িতেও আছে পোলাটাও। এখন কেমনে কইতাম তারে দিয়া সন্দেহ? Khulumkha hasteni lukurokno, norokni bagwi belai kheno kaham sep tubui phaikha Saint Joseph Hospital, West Noabadi, Amtali, Agartala, West Tripura. Hasteni phataro thangya karwino hayung beremni sakduk naikani sep naharwi mano belai kheno rang kisa baino. O hospital o sal brumno general OPD o sakduk naijago. O hospital o X-ray, khi, swtwi, cough test khlainani bagwi nangmaswk sep sap tongo tei test khlai rwjago. O hospital o hatibar thwgwino eba every week no kisaswk chongjak salo bwrwirokni bemuk naikwrwng eba gynecology, surgery, urology tei bukung khunju totra naikwrwng doctor rokbo phaiwi sakduk naiphaio. Tei abo simiya o Saint Joseph Hospital o tal brumno Chennai ni specialist doctor rok phaiwi orthopedic, neurology tei urology bemar rokno phaiwi naiphaio. Abono karwibo o hospital o latest technology bai dal bidal bemar rokni operation ni facility bo tongo tei separate AC, non AC room nawi sakduk naijaknani sep bo manthogo. Haikhe tai tamo lerwi tongsinai phaidi. Kaham hayung beremni sakduk sep manani muchungkha khe eba teibo sina muchungkha khe kwrwngdi tolao eba khamao rwjak kokduk number o. Kokduk number 7085256702 tei kisa kokduk number 9612998562. St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, over past 10 years, it is slowly grown to 20 bedded hospital providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM, Wednesday, 2 PM to 5 PM. Gynec OPD, Saturday, 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD, monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG, and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai paio, kubuni hospital rokni swlai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo, 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.